na·simangna agangen. Uni gimin an·ching Isolni kattako agana na·simangni agangipako ong·ja. Indiba ani gisik, Isolni gisik na·simangna agana, ine agana. Uni gimin ia somoio angade agangipako ong·jawa, indiba angchiko na·simang niatnabe, angchiko chanchiatnabe, angni janggi tangako niatnabe, indiba Isolchiko niate, Isolni kattako chanchipachina anga na·simangko mol·molchenga. Ia somoio an·ching Isolni kattarangko knae ra·na skang, an·ching chanchirona skang, an·ching gisik sane Isolo bi·e ra·chengna, hai an·ching bi·na. Chingna ka·sabegipa salgi donggipa, jringjrotni jringjrotona tangkamgipa an·chingni Isol. Ia nambegipa, gitalgipa, teng·sugipa pringna aro salna chinga nang·ko mairom mitela. Ia chadamberangni programko chu·sokatna gita na·a ia cholko on·anina chinga nang·ko mairom mitela. Ia programko tarigipa chingni secretary-koba mitela. Gita na·a baksa ong·e ia programko dakna gita cholko on·aha ine chinga bebe ra·a. Ia somoio chinga nang·ni kattako chinga kan·dike chanchigen. Sakanti tom·paenggiparangni kosakoba nang·ni kattani ning·tuanirangko na·a aganchina. Aro indake jedakode ching apsan chanchironge nang·ni kattako chingni ka·tongo ra·na gita man·gen. Gitel Isol rongtalgipa na·a ching baksa ong·china. Nang·na pakwate nang·ni kattarangko apsan chanchirona skang chingna ka·sae sikchakgipa Gitel Jisuni bimungo mitele bilko bi·aha. Amen. Dingtangmancha, na·simang mijalo re·bagiparangde Isolni kattako bang·en man·jok ine anga bebe ra·a. Anga attend ka·na gita man·jok, jekobo anga Teacher Association-ni meeting-ona re·anga, aro re·angna man·jok. Uni gimin anga suk ong·jajok, maina nokdangni gita skiani gimin, anga nokdang dongpachim, aro nokdang mai dakna nanggipa, mai dake janggi tangna nangachim, iarangni gimin angaba skie ra·na nanggipa ong·achim, maina angaba nokdang gital ong·a, aro bang·a nokdangko rikanio angaba ma·sisukgipa ong·ja. Indiba anga manderangni aganako namen knaa, aro angna saksa watata, iako knae anga namen suk ong·jok, mijalni salo Isolni kattako namen agana, uni gimin nokdang gnanggiparang haida mijaloni dikgitan change ong·genok, iano bakko ra·giparangde dingtangnaba donga, haida baditaba percent-rangde dingtanggen ine anga chanchia. Uni gimin iako sing·ako anga gisik ra·atengachim. Uni gimin, jekon knaa, ua knagiparang dingtangani gri man·gen. Uni gimin ia salode Isolna on·ani gimin, mo, Isolni an·chingna pattigiminko Isolna ka·sroke on·ani gimin ine iano theme-ko donaha. Aro ia namen nama, aro anga iako namnika, aro na·simangba namnika ine anga bebe ra·a. Maina Paulni Korinthia mondolirangna gnigipa chitti, odhai 9, pod 7-o agangipa kattarangko da·sio jekon poraitaha, ia kattarangko an·ching chanchigen. Ia pod 6-oni agangenchim ong·ode indake seaniko an·ching nikgen. Indiba iasan bang·gija dake satgipa, bang·gija dake ra·gen. Aro pattia gita satgipa, pattia gita dakgen. Jajrengna gita ba nanga gita ong·gija sakanti ka·tongtangtango mangsonga gita ong·china. Maina Isol ka·sroke on·gipana ka·sara. Aro Isol na·simangna pilak ka·saako suakatnama, na·simang maikai pilakkon pangnan pilak chu·ongako man·e, pilak nama kamna suakgen. Pod 8-ko matchote poraitaha. Iano an·ching Paulni seatgipa chittiko niate nigenchim ong·ode, an·chingna name man·chaan Isolna on·ani gimin iano Korinth mondolirangna agananiko an·ching nikna gita man·genchim. Aro ia Korinth mondolirango haida Isolna on·anio ka·srokani dongja, aro Isolna on·anio uamangko expect ka·ani gita, uamangoniko man·na ka·dongani gita uamangoniko man·gijaniko an·ching nikna gita man·genchim. Odhai 8-oniko an·ching mija Robibaloba an·chingni pamongchi talataniko pinaha. Niti doniani manderangni janggi changani aro uamangni on·ani gimin mija Robibaloba an·chingna talataniko on·achim. Uamang bilongen kangalgipa ong·a ineming an·chingna iano odhai 8-ode janapa. Indiba kangalbegipa manderang ong·genchim ong·omangba uamangni on·anirangde Korint mondolirango man·e cha·gipa biapo on·ana bateba man·skaa ineming an·ching iano nikna gita man·genchim. Aro ia Makedoniao donggipa manderangni on·ani gimin Korint mondolirangna agananiko an·ching iano nikna gita man·genchim. Da·alo an·chingni iano Isolna on·anira maikai ka·srokgipa ong·gen, iako an·ching chanchiate nina gita man·gen. Isolnara maikai ka·srokgen, an·chingni ka·tongo on·a on·ade, indiba ka·sroke on·gipa haida 100-oni haida 50% ong·ama ong·jawama. Iako an·ching chanchiatna gita man·gen. Ka·srokani ine agangenchim ong·ode, an·chingni ka·tongo Isolna chu·gimik on·ani ong·genchim. An·chingni ka·tongo Isolna kakket ong·e on·ani ong·genchim. An·chingni ka·tongo maming ra·rikani gri, an·chingni ka·tong gimikchi kusi ong·e Isolna on·ani ong·genchim. Romrango maiko agana, Romrang odhai 12 pod 8-o indake janapaniko an·ching nikna gita man·gen. On·gipa gisik sronge on·china ine agana. On·gipade gisik srongna nanggen, mamingba mikokpilani, ra·rikpilani, uko an·chingara uana simgapilani an·chingni ka·tongo dongna gita nangjawachim ine an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin, an·chingni Isolna on·aniara, skanggipa an·ching Isolni gimin, Isolni ka·saani gimin, an·chingara ma·sie ra·chengna gita nanggen. Da·o Isolara ia a·gilsakna inditan ka·saaniko an·ching nikna gita man·gen. Isol a·gilsakna inditan ka·saa ine aganengon, nang·naba, angnaba, an·ching sakantinan Isolara ka·saa, aro ka·sae an·chingna bang·a gamko Isol an·chingna patia ine an·ching nikna man·gen. Uni gimin ia an·chingni a·gilsako man·gimin gamrangara tangka paisa, sona rupa, pilakan an·chingni ong·ja. An·chingni ong·ja. Isolni an·chingna ka·saeming on·gipasa. Aro Isolni an·chingna ka·dongchake on·gipasa. Iako an·ching kangna gita man·ja. Hagai odhai 2. Hagai odhai 2 pod 8-o an·ching nikna gita man·gen. Odhai 2 pod 8-o indake agana. Rupa angni, sona angni, ine ku·tokrangni Jihova agana. Uni gimin a·gilsako an·chingni man·gimin pilak gamjin, jeko agangenchim ong·ode, gamjinsan ong·ja, an·chingni ka·tong, an·chingni be·enrang, an·chingni an·senganirang, an·chingni janggi changanirang Isolni ong·a. Isolni ong·a. Uni gimin an·ching an·senge dongengon an·ching an·tangtangni be·enko kangna gita man·ja. An·tangtangni be·enko kangna gita man·ja. Maina Paul agana, anga tanga, anga an·tangna tangja, indiba Kristona tanga, ine agana. Anga an·tangni giminde tangja, indiba Kristoni gimin anga tanga. Indide an·chingara an·tangni be·enko kangna man·genma? Kangna gita man·ja mo. Kristoni giminsa an·chingara da·alo tangenga. Iako an·ching ma·sina gita man·gen. Da·alo an·chingni bagan bari dakenga. Angaba bang·a bang·ja, rangsaide ramao bang·gija baganko dakpaenga. Manderang angko nikemna, Amikani bagan ia, ine mo. Amikani bagan ine uia. Angni bagan ine uia. Indiba ia angni bagan ong·ja. Indiba Isolni. Iano matchake kam ka·e janggi tangchina Isolni angna on·gimin. Iani Isolnisa. Uni gimin, ia angni bagan ong·ja, indiba Isolni. Ia an·ching ma·sina gita. Aro na·simang jekon da·alo bagan ka·aha, iako na·simang sakantian ma·sia, ia Isolni on·gimin bagan, gue ong·a, gurmus ong·a, matchu ong·a, do·o ong·a. Mo, an·chingni noktangna pattigimin. Da·o an·chingni noktangna pattigimin tangka sona ong·a. Indiba ia pilakan Isolni ong·a. Ia pilakan Isolni ong·a. An·ching git nambar 450 maiko nika. Chingo ka·donge Isolni jakkalmanasa. Jackson Momin sea ong·a. An·ching nikna gita man·a, ia Jackson Mominni segipa. 450 git nambaro an·chingna agangimin gita. Da·o ia baganko Isol an·chingna ka·donge on·a. Ka·dongchake on·a. Ia baganko man·e angko mande ra·china. Ia matchuko jile angko mande ra·china. Ia derangko dal·ate angko mande ra·china. Isolni on·gipasa iade. Uni giminsa da·alo an·chingara Isolni gamko an·chingara Isolna on·pilskana gita an·chingara ka·srokna gita nanggen. An·ching an·tangtangna kangna gita nangjawa. An·ching an·tangtangna kangna gita nangjawa. Uni giminsa da·alo Parisirangni, Sadukirangni on·ani gimin, chakchikpilgiparangni gimin, an·ching Matiu odhai 6-oniko nigenchim ong·ode, an·ching nikna gita man·genchim. Uni gimin ua chakchikpilgiparang gita an·chingni on·anirang ong·jachina ine agana. Mo, chakchikpilgiparang gita an·chingni on·anirang ong·jachina. Je manderangan Kristo Jisuko bebe ra·giparang ong·a. Da·alo an·chingde darangni ong·jajok, indiba Kristoni ong·jok. An·chingni janggi tangani gimikan, an·chingni gamjin pilakan, an·chingni bagan bari pilakan Isolnisa ong·jok. Uni gimin, da·alo anga lekka man·ode, anga angni gam ine nikna chanchina gita nangjawa. Mo, ia gamko, nang·ni lekka bida dal·aniko on·gipara Isolsa. Nang·ni lekka bidaba Isolni ong·a, na·a kangna nangjawa. Uni gimin na·a iako jakkalna gita Isolna on·na nanggen. Iako jakkalna ka·sroke na·a Isolna on·na nanggen. Maina Isolni gam ong·ani gimin uko ra·pilangnade Isolde man·aigen. An·chingo lak lak crore crore an·chingo donggenchim ong·oba, angni ine kange dongaiode, iako Isol ra·pilangna ma·ongba neng·ani dongjawa Isol. Uni gimin, an·ching Isolde inditan ka·sae, an·chingna on·gimin gamko Isol an·chingara git nambar 304-o ring·gimin gita Isolni pattianikode chane nioba chansokja, mingsokja, mingprakprako chane nigenchim ong·ode, an·chingara chansokja, mingsokja. Uni gimin, an·ching Isolni pattianiko an·chingara Isolna on·na gita jak ra·na gita nangjawa. Saksa mande aganengachim, angade Isolna kena. Anga Isolni pattagiminkode, angade Isolna bak chikungoni bak sakode angade on·telnaia, ine. Bak chikungoni bak sakode on·telnaia. An·ching gimikan on·enga. Indiba, haida mitamrang chu·gimik on·ja. Mitamrang chu·gimik on·a. Mitamrang alta on·a. 100 man·ode gong 10 on·ade neng·ja. Neng·ja. Saksa mandeara ma·sisretskana, bak 10-oni baksa on·na nanga ingipako. Maidake on·skana bera? 100 man·oba gongsa on·ana. 1000 man·oba gongsa on·ana. 1,00,000 man·oba gongsa on·ana. Bak 10-oni baksa on·na nanga. Ma·sisreta. Bak 10-oni baksako on·na nanga, gongsa gongsa on·na. Uan ong·jokna. Indake ma·sisretgiparang donga. Mo. Uni gimin on·anio an·chingara name dake ma·sie on·na gita nanggen. Bak 10-oni baksako on·ode, 10-oni gongsa. 10-oni gongsako, 10,000 ong·ode 1,000-ko on·na gita nanggen. Mo. Ia on·anide ong·gen. Uni gimin, ia on·ani bak 10-oni baksako Malakiao an·chingna agana. Salgini kelkirangko na·simangna patiama patijawa? An·ching bak 10-oni baksako on·e nibo, ia. Bak 10-oni baksako on·e nibo, anga salgini kelkirangko oe na·simangna chakchike rudapgenma rudapjawa ine agana. Ia bak 10-oni baksako on·ani gimin. Mo. Iano ka·sroke on·ani gimin, anga bak 10-oni baksani giminba dike agana. Uni gimin bak 10-oni baksako on·anio skanggipa an·chingni dakna nanggnigipa ong·a. Maiko dakna nanga, bak 10-oni baksako on·na nanga. Ian an·chingni dakna nanggnigipa kam ong·a. O, an·chingni dakna nanggipa bebe ra·giparangni dakna nanggipa kam ong·a iade. Bak 10-oni baksakode an·chingara Isolna on·na nanga. An·ching tangka poisan on·aigenma? Bak 10-oni baksakora. An·ching tangka poisan ong·aigija, somaikoba an·ching Isolna on·na nanga. Sal 10-oni salsakona Isolna on·na nanga. Mo, Isolna on·na nanga. Aro dedrangkoba sak 10-oni saksakona Isolna on·na nanga. Sak 10 ong·gijagipa. Uni gimin, an·ching Isolna on·na gita bak 10-oni baksako an·chingara, an·chingni on·ani ong·ja, indiba Isolni kanggiminsa ong·a. Isolni palko an·ching on·anisa ong·a. Uni gimin bak 10-oni baksade Isolnisa ong·a. Iako an·ching on·na gita nanggen. Uni gimin an·chingni ia ka·sroke on·ani inggipara bak 10-oni baksako on·ani ja·mano an·chingni bak 10 man·nikgnigipa, bak 10 an·chingna tikatgimin gamaniko Isolna on·pilanisa ong·a. Ia na·a jegitaba on·bo, 1,000-nikona 200-ba on·bo, 1,000-nikona 50-ba on·bo, ian an·chingni ka·tongoni ka·sroke on·anikosa Isolna on·a. Saksa mandera indake gilja nok ge·sao dan tola gilbaengmitingo, biade on·rana gita man·ja, on·rasona gita man·jajok. Uni gimin, on·rasona man·jani gimin, bini pocket-ora 50 kingsa, gong 2 kingsa donga. Uni gimin skangnide gong 2 bijak donga mo, skangni somaide. Ino pocket-ara on·tisa tight ong·kalani gimin man·ningjana. Gilgiparangara sokbaengana. Nina ja·manode gong 2-ko bini gisikode miksongemina, on·raengana, on·raengana man·jana mo. 50-ko bide ra·du man·jajok. Jibonko gilgilnijok, on·ataijok. Mo. On·ataiaha, unon bedi gisikoni gong·gnian on·na sikaia. Gong·gni on·na sikaijokchim bini gisikode. Indiba 50-ko on·na nangaia. Basakon indakaba mo. Potro sona man·jaode mande mande kal·a. Uni gimin man·a dipet an·chingde nokoni chamni gungna ra·baode nangpata. Mo, anga iako da·alde Isolna on·gen ine mina. Basakba boketniko potro gitike on·ode mande mande kal·a. Haida 500-rangko on·man·jokode batsrang gnok. 2000-rangni on·ode 2000-ni not dongaba mo. 2000-rangni on·man·jokode haida betiko gnok mo. Ian dakgipa an·chingni ka·srokani dongjawa. Uni gimin, biade gisiko suk ong·jajok indiba maikode on·ata, kusi ong·e on·ata dakaiani mo. Ja·mano ina jumangchi agananga, Jisuni mikkang gita dake ina mikkang pa·a. Uni gimin aganana, amika, ia bate ina. Anga nang·niko gong·gnikoan ra·enga. Gong·gnikoan ra·enga. 50-ko on·omangba gong·gnikoan ra·enga. Anga nang·niko gong·gnikosan ra·enga. 48 loss ong·jok. Mo, 48 binide loss ong·jok. Maina, je tuanion, una tuskagen ine agana mo. Tuaniosa tugen, haida gong·gnini gita hamni Isolni blessing re·bagen. Mo, maina 48-ni dongjajok. Da·alo an·chingni Isolna on·ani. Ka·srokpesa Isolni on·aniko an·chingni ja re·anganikode Isolde ra·chaka ong·jia. Indiba nang·ni ka·tongo mai dakgipa gisiko chanchiani donga. Ukosa Isolde niana. Mo, nang·ni ka·tongo baditako on·na sika. Ukosa nia. Harisrang bostasa, bostasa ra·bana tangka birongko sonako mo. Gai, gai dake on·niana, gilja noko. Indiba ra·ama, uamangara cha·chipbilgipa, ukode Isol ra·chakja. Jegitaba gam bang·e on·bo, uako ra·ja. Indiba uamangni ka·tongora gaora gnang, mo gaora gnang sokna. Saksa segrini gimin an·ching gisik ra·a, knaa. Uan Oklahoma ingipa, USA-ni saksa segri me·chikni gimin aganengachim. Ua USA-o saksa segri me·chik dongachim. Uni segipa janggi tangmitingode namen alamala choliachimna. Don maha bang·a gita cha·ani gimin. Indiba bang·gija salni ja·manon uara siangchok. Maiba ka·e mo, maiba ka·e siangaha. Indiba uamangni janggi tanganio ua dongrikgipa, uni jikgipani janggi tanganiora mai dakaha. Namen neng·esa janggi tangna nangaha. Maini gimin kangal ong·ani gimin. Rake kam ka·na gita nangaha. Rake kam ka·na gita nangaha. Dedrang sakgittam dongana. Dedrang sakgittam donga. Uko poraiatna namen teng·ani ong·achim. Indiba mai dakaha. Bia rake kam ka·oba Isolna on·anikode mamung dakeba dingtangjana. Mamung dakeba Isolna on·aniko gualjana. Nama on·anide Isolonisa ine biara gisik ra·ana. Pangnan mo. Ai, ua mandeara nama on·anide Isolonisa ingipako gisik ra·e. Pangnan bia bak 10-oni bak 1-ko on·e Isolna ka·sroke on·aniko pangnan on·ongana. An·tangna chu·onggijaonikon Isolna ka·sroke on·aha. Aro Isolna ka·sroke on·anio bang·a gamrangko bia Isolni patianiko man·ska. Dal·dalgipa uni dedrangrang skia man·giparang ong·aha. Skia man·giparang ong·aha. Aro ja·mano bia maiko dakaha. Bak 10-oni bak 1 mai, bak 5-oni bak 1-ko Isolna on·na gita man·aha. Indakgipa bini ka·tongo dongachim. Da·alo an·chingo dongama? Maina Isol ka·sroke on·gipana ka·sara ingipako biara namen da·alen ra·a. Uni gimin Isol ka·sroke on·gipana ka·sara. Bategita Isolde tol·jawa. An·ching chanani agana Isolde mandeni depante ong·jani tol·e agana gita ine agana. Aro ua mandeni depante ong·ja gisik on·na gita. Mandean tol·e agana gita, indiba Isolde tol·ja. Isolde ka·sroke on·gipanade ka·sabebeani ine agananiko an·ching nikna gita man·a. Uni gimin Toi Skiao maiko agana. Satpri krae batroroani gnang, indiba on·na nangako on·gijagipani cha·asiani gnang ine agana. Je mandean satpri kragen Isolni patianiko on·gen, uani batrorogenna, man·e cha·rorogen, gam gnangko on·gen. Indiba je mandean on·na nangako on·ja, an·tangna chimonge dona, on·na nangani on·ja, ua mande kangal ong·gen. Ua mandede kangal ong·genna, man·e cha·na nangjawa. Indiba jean ka·sroke on·gen, ua mande Isolni patianiko man·skagen ine an·ching nikna gita man·gen. Aro Toi Skia odhai 11 pod 25 maiba aganska. Jaksramgipa mande silata. Mo. Jaksramgipa mande, je mandean jaksrame on·a, ua mande silataniko man·skagen. Chi rudapgipa an·tangan chi rudapako man·gen. Chi rudapgipa an·tangan chi rudapako man·gen. Uni giminsa, da·alo an·chingni ka·tongoni a·song. Aro na·aba, angaba, an·ching sakantian Isolna ka·sroke on·na sikama? An·ching ka·sroke on·na sikama? Da·alo an·ching Isolna ka·sroke on·genchim ong·ode, an·ching ia Tongmapara mondoli napatgipa, Isolni ra·doako man·gipa, Isolni patiako man·gipa ong·gen ine an·ching. Da·o jedake Makedoniao donggipa manderang kangal ong·oba nangana gappile Isolna on·na man·a. Uni gimin da·alo an·chingba kangal ong·naba donga. Indiba an·chingni ka·tongoni ka·srokani ong·ode, Isolna nangana gappile an·ching on·na gita man·gen. Uni gimin da·alo an·ching jeon na·simang tua, unon na·simangna tuskagen. Sikjetjet morekreke na·simangni ka·bako on·gen ine an·chingna Lukni sea Nama Katta odhai 6-oniko nigenchim ong·ode nikna gita man·a. Uni gimin, da·alo an·chingni janggi tanganio Isolna on·jagenchim ong·ode mai dakgenchim? Isolna on·jagenchim ong·ode Hagai odhai 1 pod 9 agana. Na·simang nokona ra·baona angako sipuataha. Isolna on·ani gri. Maini gimin ine sing·engon maiba aganaha? Angni nok rorong donggipa. Angni nokode mamungba dongja. Angni noko mamungba cha·ani dongja. Uni gimin na·simang an·tangtangna chimonga. Uni gimin angako na·simangni jakonikon sipue galataha. Da·alo an·chingni janggi tanganio an·ching Isolna ka·sroke on·na gita nanga. An·ching Isolna ka·sroke on·genchim ong·ode Isolni patiani re·bachongmota. Re·bachongmota. Uni gimin Isolara jegitaba gamko, jegitaba na·a Isolna on·bo. Indiba Isolde nang·ni gamko nichengjani, nang·ni tangka 1000 on·atgipako Isol nijawa, nang·ni ka·tongkosa nigen. Nang·ni ka·tongkosa nigen. Uara kakket ong·a. An·chingba saoba ka·sae tangka on·ode maiko nichenga? Maiko nichenga? Mikkangko nichenga. Mikronko nichenga. Mikkangko nichenga. Ai, na·a gitaba on·aigen. Ka·sroke ka·ginchimita gnang on·ode ra·gen. Maiba dakoba mikkangchi on·ode kusi ong·jawa. Kusi ong·jawa. Indiba Isolde mikkangkode nija. Indiba ka·tongko niskana. 1 Samuel odhai 16 pod 7-ko nibo. Isol mandeni nika gita mande chikode nijana, indiba ka·tong chikoha niana. Uni gimin an·ching hajal hajal lak lak ong·oba, an·chingni ka·tongo ka·sroke on·ani donjaode, Isol uko ra·jawa. Uni giminsa, da·alo an·chingni janggi tangani an·chingara ka·sroke Isolna on·na. Ka·srokesa an·ching nokdangoba an·ching on·na nangani on·na. Uni gimin ka·srokani dongjaode, na·a on·srangjaoba nangmaia. Indiba ka·srokna gita sako nanga an·chingara, Kristoko an·chingni ka·tongo nanga. Nang·ni ka·tongo Kristoko man·kujaskaode, nang·ni ka·tongo Kristoko donjaskaode, na·a Isolna on·na mamung saloba ka·tong ka·srokgipa ong·katjawa. Ia ka·srokgipa ka·tongde, Isolna on·ani ka·srokgipa ka·tongde, Isolko man·aoni sokgen. Jisu Kristoko an·chingni ka·tongo man·aoni sokgen. Nang·ni ka·tongo Kristo gri ong·kuenga ong·ode, na·a ra·gipa a·am apsan ong·aigen nang·ni ka·tongo ka·srokjawa. Uni giminsa, ia somoio anga na·simangna dangdike aganna gita kusi ong·a. Isol sakantina patichina, chadamberang sakantikon namnikenga, chadamberang. Na·simangni Isolna on·anio, na·simangba ka·srokgipa ong·genchim ong·ode, patianide Isolni re·baskaigen. Uni gimin, ka·sara chadamberang, ma·gipa pagiparang, an·chingara ka·srokgipa ka·tongchisa on·na. Na·a ka·srokgipa ka·tongchi Isolna on·jaode, Isol nang·ko ra·jawa. Nang·oniko mamung dakeba drade ra·jawa. Indiba an·ching on·jaode, an·chingara Isolni patianikoba man·skajawa. Uni gimin Isolni patianiko